Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous propose comment réaliser xebz ddar. Azul fell-akent, mreḥba yes-kent ar la chaîne-inu. Ass-agi-ni wwiɣ-akent-id amek i d-xeddmen xebz ddar. Ssarameɣ d ayen ara kent-iɛeǧben aṭas aṭas. D la recette isehlen, surtout tigi iḥebbḍen tura timecṭuḥin. Voilà, c'est une recette très très facile. Je vous laisse la découvrir en vidéo. Et on commence avec les ingrédients. Pour cette recette, il vous faut 700 grammes de semoule extra fine, équivalent 4 verres, 1 verre de sucre semoule, 4-6 litres d'huile, 5-6 litres de lait tiède, 2 cuillères à soupe de levure de boulanger, les graines de nigelle, les graines d'anis, 1 cuillère à café de sel, 2 œufs. Et on va commencer à la préparation. La recette-agi d ayen isehlen mliḥ mliḥ. 700 ɣram n uwren, awren arqaq, ad s-ternumt lkas n sskeṛ. Ad s-ternumt un quart ufenǧal-agi-ni n zzit. C'est une recette très facile. Ad s-ternumt taɣenǧawt n lqahwa n lmelḥ. On rajoute 2 cuillères à soupe de levure de boulanger dans le lait tiède. Ad s-nernu snat tɣenǧawin n lmakla, la levure-nni n uɣrum, ar daxel uyefki ad yili yeḥma ciṭuḥ. On mélange. Ad t-nerwimt. Et on le met de côté pendant 1 minute. Ad t-nerr ǧiha, ad d-tali lexmira-nni-nneɣ. On rajoute les graines de nigelle. Ad s-nernumt ssanuǧ. Ma ur tḥemmlemt ara, ur s-ttarramt ara. Ad s-nernu timellalin. On rajoute les œufs. Voilà une. La deuxième. Voilà. Et on mélange le tout. Ad nerwimt kullec pendant, on va dire, 3 minutes, 3 à 4 minutes. Voilà. On mélange le tout. Et en attendant ad d-tali lexmira-nneɣ. Ilaq ad yili uyefki-nni yeḥma, il est tiède. Voilà. Et on rajoute la levure. Ad s-nernumt la levure-nni-nteɣ. Voilà, on mélange. Faut bien mélanger le tout. Et après, ad s-nernu aman au fur et à mesure. On rajoute de l'eau au fur et à mesure, jusque la pâte soit collante. Alamma la pâte-nneɣ ad tettmenṭaḍ. Ma tettmenṭaḍ akkenni, la pâte iwakken ad d-teffeɣ xfifet. Nekkini à peu près tewwi-yi deux verres n waman tièdes. Ad s-ternumt aman s ciṭuḥ ciṭuḥ. Voilà. Voilà amek ara tuɣal la pâte-nneɣ. Rnumt-as ciṭuḥ ciṭuḥ. Ad twalimt la pâte-nkent. Ça dépend, yella wawren itessen, yella wawren ur itess ara. Ça dépend la semoule. On mélange, pardon, à peu près 10 minutes. Regardez la pâte. Twalamt la pâte-nneɣ amek i d-teffeɣ xfifet. Voilà. On couvre le saladier. Voilà. On rajoute le torchon et on laisse doubler le volume. Voilà. 30 minutes après, voilà notre pâte. Elle est collante. Ad teǧǧemt 30 dqayeq ad d-tali. Ilaq la pâte-nneɣ ad tili akkagi tettmenṭaḍ, iwakken lxebz ddar ad d-yas xfif. Ad nerr ciṭuḥ n zzit i yifassen-nneɣ akken ur tettenṭaḍ ara la pâte-nni. On prend un peu d'huile. Voilà, comme ça la pâte elle colle pas. On travaille la pâte. On la travaille un peu. Vous voyez la texture ? Twalamt amek i d-teffeɣ la pâte-nneɣ. Voilà. On prend notre plateau, on met le papier cuisson. Ad neṭṭef aplaṭu-nni-nneɣ n lfur, ad s-nerr le papier cuisson, ad nerr la pâte-nneɣ daxel-is, ad tt-nemsel. On met la pâte dans le plateau et on étale la pâte. Vous voyez la pâte ? On prend un jaune d'œuf. On rajoute 2 cuillères à soupe de café. Moi, j'aime bien le café, comme ça, ça s'enlève l'odeur des œufs. Si vous voulez remplacer avec le lait, par exemple. Nekkini xeddmeɣ-as lqahwa i ufares n tmellalt-agi, tettekkes rriḥa-nni n tmellalin. Ma tebɣamt ur tettarramt ara lqahwa, tzemremt ad s-terremt ayefki à la place. Ad nemselemt. Voilà. Et on met le jaune d'œuf dessus et on rajoute les graines de nigelle, ssanuǧ. Ad as-nernumt lḥebt n leḥlawa, les graines d'anis. Ha-t-aya ad tt-terremt de côté ad tali. 30 minutes ou trois quarts d'heure après, on le met au four à 180 degrés pendant 15 minutes. Ça dépend le four. Ad tt-terremt ar lfur, ad tceɛlemt à 180, 180, à peu près 15 minutes. Ça dépend lfur-nkent. Kul lfur amek i yella. Ha-t-an amek i d-ffɣent les résultats. Voilà le résultat final. Si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à liker, partager et vous abonner. Et moi, je vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo. Bye bye. Ma d nekkini ad kent-id-iniɣ, qqimemt di lehna. Ttmenniɣ teɛǧeb-akent la vidéo-yagi-nni. Ar ass nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Bye bye.